Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم حندير لكم une nouvelle vidéo وين حنهضر لكم على mes 5 parfums du moment. À chaque fois تقسيوني واش من les marques ديري واش من البارفان ديري، ديرينا une vidéo على tes 5 parfums du moment. C'est vrai في chaque vidéo نقول لكم à chaque fois قلتوا لي à chaque fois قلتوا لي، mais c'est la vérité parce que ندير les vidéos على حسب واش تقولوا لي نتوما. Donc في هاد la vidéo راح ندير لكم mes 5 parfums du moment اللي ندير فيهم هاد الايامات في الشتاء، parce que على بالكم بلي les parfums تاع الشتاء وتاع الصيف c'est pas la même chose. Les parfums تاع الشتاء يكونوا قاصحين و les parfums تاع الصيف يكونوا باردين، شغل ريحه la fraîcheur ريحه المونويا et tout. Mais دوكا راح نوريكم beaucoup plus les parfums اللي ريحو قاصحين. Donc voilà, je pense qu'on va commencer tout de suite, mais avant je m'excuse parce que مش حنقدر نفهمكم exactement كيفاش يروحوا les parfums. Je suis nulle en description تاع les parfums، الله غالب نقولها لكم من دوكا. راح نوريكم beaucoup plus les marques اللي ندير فيهم ونوريكم le packaging زعما كيفاش جاي وكلش، sinon autre chose خاطيني. Donc on va commencer tout de suite la vidéo. حطيت les parfums dans un plateau كيما هكا باش نهضر لكم عليهم. في هاد la vidéo مش حندير un classement تاع les parfums، مش حندير من 5 حتى ل 1، non، parce que كامل يعجبوني وكامل نحبهم et c'est mes parfums اللي راني ندير فيهم en ce moment. Sinon on va commencer avec le premier parfum اللي هو Olympéa. En fait هذا j'ai eu un coup de cœur وصارت لي حكايه معاه، je pense que حكيتها لكم في une de mes vidéos haul اذا ما رانيش غلطه. En fait j'ai reçu une box et في هذيك la box دارت لي la fille le parfum هدايا، وغير حليت la box ضربتني الريحه وعجبني بزاف le parfum. Directement رحت عيطت لها قلت لها واش درتي لي comme parfum، قالت لي درت لك le Olympéa. ما حاولتش نفهم كامل، رحت شريته directement parce que عجبني vraiment et c'est très rare وين يحكمني un coup de cœur في un parfum. Sinon انا j'achète toujours les basiques اللي يعجبوني. Mais bon, انا je suis pas trop fan في les parfums Paco Rabanne parce que c'est le seul parfum اللي عندي. Les parfums تاعهم soit épicés بزاف soit sucrés بزاف، وانا je suis pas trop le genre à acheter des parfums بزاف épicés. نحب يكونوا des parfums شغل فيهم ريحه la fraîcheur، ريحه المونو et tout، ريحه العود، voilà j'adore ça. Sinon هذا je ne regrette pas de l'avoir acheté. اذا مازال ما شميتوش غير روحوا شموه parce que على بالي راح يعجبكم. C'est un parfum اللي يعجب كامل الناس، بالك pour les femmes âgées بزاف مش حيعجبهم، mais sinon les jeunes كيما حنا على بالي بلي حيعجبكم كامل. Le packaging تاعو بزاف شباب، جاي هكا transparent بال rose gold. En tout cas نخلي لكم des close-up باش تشوفوا le parfum. Vraiment ils sont super super bon. نخلي كلش en barre d'informations les prix و les marques، voilà كاو يعجبكم كاش parfum. Mais sinon هاد le parfum c'est mon coup de cœur vraiment. En plus فاش يعجبني même كي ديروه يقعد لكم في حوايجكم، même تغسلوهم يقعد لاصق ما يتنحاش. Vraiment هاد le parfum هايل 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 هايل. Voilà pour le premier parfum. Sinon le deuxième parfum اللي حنهضر لكم عليه وغير كيما شريتو ما عنديش بزاف ملي شريتو. En fait la marque de la marque Valentino. En fait ما عنديش كامل un parfum من هاد la marque ولا كش حاجه من هاد la marque، و à chaque fois يعجبوني les parfums تاعهم parce que ريحتهم بزاف شابين. Mais هاد الخطره شفت هاد le parfum وجيت حنشريه ومن بعد قلت بالك ما يريحش مليح. En fin de compte وين شريتو حلي الباطه باش نشمو يتماك، قلت له impossible ما نديهش هذا، impossible. En fait هذا c'est le Valentina Oud Assoluto، جايه هكا la boîte. La plupart des packaging تاع Valentino يكونوا في ال rose poudré et tout، mais هذا vu que مخدوم بالعود وباين بلي قاصح، donc داروا la boîte في noir. Alors là le packaging كيفاش جاي، voilà juste un bijou. هذا je pense que même كي يخلص لي le parfum راح نغاردي juste la bouteille parce que elle est magnifique, mais vraiment بزاف شابه. شوفوا كيفاش جايه، فيها une fleur هنا في noir. En fait هذا le parfum عود عود عود، على بالكم بلي j'adore العود، c'est شغل في les parfums c'est mes parfums préférés اللي يكونوا كامل بالعود. J'adore j'adore j'adore. اذا عندكم le même style de parfum كيما انا، هدايا impossible ما يعجبكمش parce que déjà même مول الحانوت داروا في يدو هبل عليه، قال لك شرت تديه، اذا ما تديش نديه لمرتي. قلت له non non نديه نديه، ريحته البنات ريحه العود. Voilà اذا تحبوا ريحه العود، ريحه العود فيه، ومشي هذاك العود القاصح الفايح، non هذاك العود باش نفهمكم، عود اللي ريحته بزاف شابه. Voilà le packaging تاعو rien à dire، جايه كاع la bouteille في noir كيما هكا. Vraiment البنات اذا قدرتوا تروحوا تشموا هاد le parfum، ما نقدرش نقول لكم parce que قلت لكم بلي مش حنقول لكم كاين préféré، mais بالك في les parfums عود تاوعي هذا c'est mon préféré parce que ils sont super super bons. ما عنديش بزاف ملي شريتو. و en fait ما درتش منه بزاف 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 parce que راني خايفه نكملو, mais de temps en temps ندير un pchit هكا ويقعد toute la journée ما يتنحاش. Vraiment ريحته بزاف شابه البنات، ريحته بزاف شابه. وفيه un bouchon كيما هكا transparent تقدروا تنحوه parce que normalement la bouteille تجي غير هكذا. Déjà, la bouteille, elle est magnifique و le parfum تاعو ما نهضروش. Donc هذا اذا مازال ما شميتوش واش راكم تسناو؟ روحوا تشموه. Le troisième parfum اللي حنهضر لكم عليه, c'est un parfum très ancien mais ما يديموداش en fait, c'est le Versace Red Jeans. جايه كيما هكا la bouteille تاع حديد والداخل en fait هاد le parfum ما على باليش اذا راح تصيبوه. En fait هذا je l'ai reçu comme cadeau, mais je sais pas اذا راح تصيبوه ولا لا لا. En fait هاد le parfum لازم ديرو غير قطره parce que sinon يغم شويه. ريحته بزاف شابه. هاد le parfum تقدروا ديروه même في الصيف، mais انايا شغل هاد الايامات راني حابه شغل des parfums شويه خفاف شويه قاصحين شغل باش ما نتغمش باش ما نكرهش من les parfums تاعي. وهاد le parfum ريحه les fleurs، mais ماشي هادوك les fleurs اللي ما فين نشموهم في les parfums القدم فايحين, non, mais هذا c'est un parfum ancien وما يديموداش. En fait, c'est le Red Jeans, impossible démoda تاع Versace. Le packaging تاعو جاي كيما هكا، ما عنده حتى معنى ال packaging, mais en tout cas شغل كي تشوفوه تعرفوه شغل عنده la marque ديالو, voilà. Sinon هاد les parfums, ils sont super bons. C'est un parfum frais، تقدروا ديروه في الشتا كيما في الصيف، يشد toute la journée. Vraiment بزاف ريحته شابه وريحه les fleurs ديالو ماشي دوك الريحه القاصحه تاع les fleurs شغل المرين، ما باش اذا فهمتوني، mais ريحه la fraîcheur تاع les fleurs, voilà. Donc ils sont super super bons. وال packaging تاعو تانيك من برا جاي شباب، فيه جوبه تاع les jeans وكلش. Vraiment هاد le parfum تانيك ريحته بزاف شابه. وين تقدروا تصيبوه؟ والله ما على بالي parce que à chaque fois انا en fait هاد le parfum شريتو كي كنت صغيره، من تماك ما عاودتش صبتو, donc je sais pas وين حتقدروا تصيبوه. Les filles اللي يكونوا بالك في فرنسا ولا في دبي تقدروا تصيبوه, mais en tout cas هنا في الجزائر والله aucune idée وين راح تقدروا تصيبوه. Sinon les parfums اللي وريتهم لكم كامل تصيبوهم هنا sur Alger. Sinon, le quatrième parfum اللي حنوريه لكم هو هدايا le Narciso Rodriguez, l'eau poudrée اللي جاي بيض parce que عندهم بزاف، عندهم اللي جاي في ال noir، اللي جاي في ال rose وكلش، mais انايا عندي ال rose مازال ما حليتوش، خبيتو parce que مانيش حابه نحل كامل les parfums تاعي. Mais هدايا شميتو عند une copine à moi، هبلت عليه، هبلت هبلت عليه. Déjà داخل la boîte هنايا ما باليش اذا راح تشوفوا، كاين وين يجي le parfum الكبير هنايا وكاين يجي un parfum صغير طويل وين تقدروا تحطوه في ال sac. هذاك اللي حطيتو في ال sac كامل خلاص لي, mais bon قعد لي le parfum الكبير, c'est l'essentiel parce que ريحتو بزاف شابه البنات. ريحه كيش نفهمكم، ما باش كيش نفهمكم، mais شتو ريحه الحاجه poudrée هكا، ما باش كيش نفهمكم. Mais en tout cas اذا حبيتو تشموه غير روحوا شموه parce que على بالي راح يعجبكم. En tout cas, les filles اللي عندهم le même style de parfum، اللي عندهم à peu près les mêmes parfums que انا، شغل ما عندكمش un parfum هنايا، je pense que راح يعجبكم parce que on a le même style, voilà. Normalement فهمتوني, mais bon هاد le parfum, il sent divinement bon. تقدروا ديروه في الشتا كيما في الصيف، انا نقدر نديرو في الصيف normal، هذا ما يغمنيش. ريحتو ريحه les fleurs, mais une fleur très spéciale، وريحه la poudre عفسه هكا شغل عندهم parfum magnifique. Désolée pour la vidéo، على بالي ما حيكون فيها حتى معنى, mais en tout cas l'essentiel نوري لكم juste le parfum اللي راني ندير فيه, c'est le plus important. Sinon كيما قلت لكم حاجه باش نفهمكم في البارفان الله غالب خاطيني, mais en tout cas هاد le parfum, rien à dire, rien à dire, rien à dire. C'est mon coup de cœur. D'ailleurs هذيك القرعه صغيره اللي جات لداخل كملتها في une semaine, une semaine، صباح وعشيه ندير. Voilà pour le dernier parfum اللي حنهضر لكم عليه. En fait هذا je pense que ما تقدروش تصيبوه هنايا parce que je l'ai commandé من فرنسا, donc كاين des pages, plein de pages تعرفوهم دوكا en ce moment اللي يقدروا يجيبوا لكم les parfums de France ولا n'importe quel pays. هو le parfum Courrèges de la marque Courrèges, plutôt le parfum Hyperbole de la marque Courrèges, désolé. هذا c'est le 50 ml, le parfum ديالو. Oh my God, vraiment. J'ai toujours un problème avec le packaging حتى وين قطعته parce que le packaging تاع la marque Courrèges, ouf, بزاف واعر باش يتحل. Le parfum جاي كيما هكذا، جاي هنايا شغل محفور في. الاخر تاعو بزاف شباب. En fait راح تشوفوا هكا les parfums يبانو جدد، mais en fait راني ندير بهم، mais ما نديرش بزاف انايا les pchits، ندير deux pchits pas plus. Voilà هاد le parfum بزاف هايل بزاف، le packaging تاعو magnifique، عنده un parfum très spécial ماشي معرفه نشمو في d'autres parfums. Vraiment il est excellent. اذا قدرتو تشروه غير شروه parce que بزاف ريحته شابه، le packaging تاعو شباب، rien à dire. C'est la couleur اللي orange داخل le liquide ماشي la bouteille، sinon بزاف ريحته شابه. الله غالب ما نقدرش نفهمكم في le parfum هدايا، mais en tout cas rien à dire. Voilà. Donc voilà pour les parfums اللي ندير فيهم en ce moment البنات. Désolée pour la vidéo، على بالي راح تكون قصيره وما عندها حتى معنى، mais نتوما حبيتو هاد la vidéo، الله غالب la faute فيكم نتوما. Mais l'essentiel تشوفوا la marque وتشوفوا، parce que des fois انا وحده كون ما قاتليش عليه هاد le parfum ما نعرفوش. Voilà, donc ça vous permet d'avoir une idée au moins تعرفوا واش راكم حابين تشرو prochainement comme parfum ولا تحبوا تروحوا تشموه، c'est quand vous voulez. Donc voilà pour la vidéo البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم. Je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine.